Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis hais tus laus tus hluas, tus me tus loj, tus rog tus yuag li na. Yuav hais rau peb cov Hmoob uas nyob, peb cov Hmoob coob tshaj plaws uas nyob rau plaub lub teb chaws, teb chaws Thaib, mus rau lub teb chaws Nplog, rau lub teb chaws Amelikas, mus rau lub teb chaws Nyab Laj. Muab tham peb lo lus rau peb cov Hmoob kom tau hnov seb tom peb hnub no tshav kub dhau lawm. Kub kuv tej nqaij tej tawv, kub mus rau kuv tej hlwb, tej plawv tej ntsws huv si lawm. Kuv tham peb lo lus rau peb cov Hmoob uas nyob plaub lub teb chaws no na, teb chaws Amelikas, teb chaws Thaib, rau teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj. Saib lub teb chaws twg tau lub teb chaws thib ib na. Lub teb chaws tau thib ib ntawm no kuv yuav hais ua ntej mas yog lub teb chaws Amelikas. Lub teb chaws Amelikas yog lub teb chaws vam meej uas peb cov kwv tij Hmoob txawj ntse mus nyob rau lub teb chaws Amelikas na. Cov nyob rau lub teb chaws Amelikas ces yog cov ntse xwb, cov ntse, siab dawb, siab zoo, muab nyiaj mus pab cov neeg txom nyem, cov neeg tsis tau noj tsis tau haus thiab cov neeg mag ntaus na. Lub teb chaws Amelikas yog lub teb chaws vam meej thiab uas peb cov Hmoob kwv tij Hmoob cov ntse mus nyob rau lub teb chaws Amelikas xwb. Tab sis cov Hmoob Amelikas lawv kuj muab nyiaj coj los pab cov Hmoob txom nyem uas nyob teb chaws ub qab na. Kuv tsuas hnov, kuv tsis tau pom tias lawv xa los tab sis mas kuv hnov lawv xa los xwb, tab sis mas ntshe lawv xa los rau lawv uas qhov kev zoo nyob xwb na. Nej yeej siab dawb siab zoo kawg na, peb cov kwv tij Hmoob Amelikas na, tab sis mas nej pab tsis muaj txiag muaj ntsig li. Pab qhov twg los pab ib co uas cov txiv liam thiab cov txiv laib, coj los pab cov hluas nkauj mog tim Nplog. Pab tag lawm peb phav phav li xwb los tab sis mas kuv tsis tau hnov ib tug tias pab nyiaj yuav muaj nqis, pab ib ob lab, ib ob phav, kom hais tias txaus nplua nuj na. Peb cov kwv tij Hmoob Amelikas na, nej yeej muaj nyiaj kawg thiab nej yeej ntse kawg txhua txhua tus huv si na. Tab sis nej lub siab dawb ntawm nej pab tsis muaj nqis na yog. Nej cov Hmoob Amelikas thim xav thiab mas, yuav pab tus twg yuav pab kom muaj nqis, pab kom muaj koob muaj meej, mas luag thiaj qhuas tias nej pab nyiaj no na. Los pab ua ib lub tsev rau cov neeg txom nyem nyob, tsheej tsheej tsev tsev phav phav pua pua, kuv thiaj qhuas tias nej cov Hmoob Amelikas ntse, nej cov Hmoob Amelikas muaj nyiaj. Cov Hmoob Amelikas na. Ho lub thib ob ntawm no mas yog lub teb chaws Thaib na. Lub teb chaws Thaib, kuv thiaj paub tias lub teb chaws Thaib yog lub teb chaws uas muaj Hmoob coob nyob thiab, cov neeg los kuj zoo thiab, kom phem los kuj phem thiab, phem nrab zoo ib nrab lub teb chaws Thaib na. Kom muaj muaj lawv muaj lawv kuj tsis muaj, kom pluag pluag los lawv kuj tsis pluag na. Lub teb chaws Thaib kuv xav tias tej zaum lub no yog lub zoo lawm. Lawv yuav pab lwm tus los lawv kuj tsis pab. Lawv tsis pab kiag los lawv kuj pab thiab. 50 percent mas nyob raws hauv lub nrab mas cov Hmoob Thaib no kuv thiaj pom tias yog ib co neeg uas nyob rau lub teb chaws ko lawv tsis thov noj tsis thov haus, tsis ntshaw luag noj luag haus, tsis taij luag lwm tus. Lawv muab txoj kev txaj muag coj los ua, lawv xav thov tab sis lawv muab ib qho kev txaj muag. Lawv xav pub los lawv muaj ib lub tswv yim uas lawv khuv xim thiab. Lawv xav pab lwm tus tab sis lawv muaj ntsis khuv xim, lawv xav thov los lawv muaj ntsis txaj muag no na. Lub teb chaws Thaib na, peb cov Hmoob kwv tij nyob lub teb chaws Thaib, txawm tsis hais tus hlob tus yau tus me tus loj, lub teb chaws Thaib kuv pom tau hais tias lub teb chaws Thaib, qhov lawv muaj los lawv kuj tsis muaj, qhov lawv pluag kiag los lawv kuj pluag tsis tu qab na. Tes muaj thiab pluag thiab pab thiab tsis pab, ces nyob rau teb chaws Thaib yog lub teb chaws tau thib ob, tus lej ob na. Ho tus lej peb ntawm no los lub teb chaws Nplog na, teb chaws Nplog, teb chaws uas tau tus lej thib peb na. Teb chaws Nplog mas yog lub teb chaws dag noj dag haus, dag Hmoob Amelikas li nyiaj los siv, siv tas los twb tsis nplua nuj thiab lauj, siv tas los tseem txom nyem tshaj thiab. Tsis tau pom hais tias cov Hmoob Amelikas xa nyiaj los rau cov Hmoob Nplog kom tias kom tau cov Hmoob Nplog yuav nplua nuj no na, kom ua tau ib lub tsev coj cov me nyuam ntsuag coj mus nyob, koj kuv tej qhua tias tau xa los cov Hmoob Nplog thiaj nplua nuj. Xa ib ob nyuag phav los txog, noj hnub dhau hnub daim tsis pom daim qab xwb. Xav tias yuav thov khawv, thov Hmoob Amelikas li nyiaj. Cov Hmoob Nplog nej tseg na, tsis hais txhua txhua nej cov Hmoob Nplog na, ib tug txais nyiaj ib tug thov nyiaj lawm ces muab xam tias tag nrho cov Hmoob Nplog thov txhua txhua tus li na. Thov ib tug tsis txaus ib tug thov rau ib tug na, cov Hmoob Nplog nej na. Yus xav kom yus muaj nyiaj rau siab mus khwv le, mus khwv yus thiaj muaj, tsis txhob tias tos luag pab yus xwb, tau mus khwv thiab. Txawm lawv pub rau yus los yeej tsis nplua nuj. Ces tau mus khwv yuav txhais tes tawm ntawm yuav txhais tes los yus thiaj paub thiaj yog tus neeg uas khwv tau, yus thiaj yog tus neeg uas nplua nuj tau na, nej cov Hmoob Nplog na. Tus lej thib peb ntawm no ces yog cov Hmoob Nplog na. Hais mus rau tus lej thib plaub, tau thib plaub, teb chaws Nyab Laj na, teb chaws Nyab Laj dev, teb chaws Nyab Laj uas tua neeg. Lub teb chaws Nyab Laj mas pom tsis tau ib tug tib neeg txawv teb chaws tuaj txog mas yeej muab ntaus kom tuag li xwb lauj, teb chaws Nyab Laj dev. Hais rau cov Hmoob xwb na, cov Hmoob uas nyob teb chaws Nyab Laj no xwb na. Kuv yog Hmoob ces kuv hais rau cov Hmoob xwb, cov Suav cov khab meem khab mws tej kuv tsis hais na. Pom tsis tau ib tug tib neeg txawv teb chaws tuaj hais tias plaub hau daj plaub hau liab, pom tus twg yeej ntxub, xav muab tua kom tuag kiag xwb na. Hmoob Nyab Laj, Hmoob Nyab Laj dev, ruam noj quav, nyob teb chaws qub qab txom nyem tshaj. Xav thov Hmoob Meskas li nyiaj los tsis tsaim dhau, muab Hmoob Meskas ntaus raws ntaus txhua qhov txhia chaw li ces Hmoob Meskas tsis xav pub nyiaj, tsis xav thov. Hmoob Meskas ib nyuag los tham hluas nkauj ze tej no xwb mas yeej muab Hmoob Meskas ntaus kom tuag. Nej cov Hmoob Nyab Laj ruam, Hmoob Nyab Laj nyob teb chaws qub qab, tau tus lej thib plaub na. Txim tua neeg mas yog los txim txhaum loj, txim ntaus neeg mas txim txhaum loj mas tau tus lej thib plaub na teb chaws Nyab Laj na. Ua zoo xav na peb cov Hmoob nyob plaub lub teb chaws uas coob tshaj, muaj koob muaj npe, tshwm lub npliv saum YouTube thiab saum Facebook no na. Kuv tsuas pom pom los mus cov tau lej ces yog plaub lub teb chaws uas Hmoob nyob coob tshaj plaws no xwb na. Teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Amelikas, cov neeg ntse, neeg lim hiam, neeg phom moj, plaub lub teb chaws no na. Tau tus lej thib plaub ces teb chaws Nyab Laj, tau tus lej thib peb teb chaws Nplog, tus lej thib ob ces teb chaws Thaib, tus lej thib ib peb cov kwv tij Hmoob Amelikas ntse no. Hmoob Amelikas txhua tus yeej ntse huv si tab sis ib ob tug ruam xwb. Muaj ib ob tug ruam xwb tab sis mas yeej ntse tau thiab yeej nplua nuj txaus na. Txawm hais tias tau tus lej zoo li cas los txhob ntaus lub nqi na, cov Hmoob Nyab Laj dev noj quav ruam tua neeg. Cov Hmoob Nplog thov noj thov haus, thov khawv. Cov Hmoob Amelikas siab dawb siab zoo, nej na, txhua leej txhua tus hnov lawm no ces tus siab dawb dawb kom dawb paug, tus thov khawv los thov kom txaus nplua nuj, tus tua neeg los tua kom txaus mus nyob raws li nws txoj kev txhaum, tua kom txaus luag qhuas, mas tej qhuas ces tua neeg thiab thov khawv siab dawb kom nplua nuj na. Ntsej muag liam, ntsej muag dev, teb chaws twg los yog tib co ntsej muag dev, ntsej muag liam.